22 points by Sir Rafa. De Guzman, 2 points. Abela, 2 points. Back-to-back 2 points by jersey number 26, Abela. Stepping on the line. Nice 2 points for jersey number 26, Abela. 2 points by Pablo. Stepping on the line. Substitution. First personal foul on jersey number 77, Bandera. First free throw is good. Second throw is good. 24 seconds, possession. Rebound by Batu. Stepping on the line. Foul on jersey number 77. Foul on jersey number 14. First personal foul. First personal. Back-to-back 2 points by Veronica. Basket count, foul on jersey number 25. Bonus shot by jersey number 26, Abela. Free throw by Abela. 25 seconds. 15 seconds. 10 seconds. 5 seconds. Good luck, basketball. Foul on jersey number 22. Second free throw. Foul on jersey number 21. Second free throw. There is a whistle. Foul on jersey number 9. First free throw is no good. Second free throw. Persona, 2 points. Back to the ball game. Substitution. Foul, jersey number 4. First and first. That's 2 points by Cristiano. Foul, jersey number 21. Substitution. Mariano, 2 points. Out of bounds, Kamala basketball. Official score, 61, 157. Balik ang kalamangan sa Barangay Bulan. Foul on jersey number 12. Substitution. Third personal foul, jersey number 13. Second goal, Tapia, 3 points. Foul on jersey number 11. First personal foul. Bautista, 2 points. Official score, 64 all. Bautista, 2 points. Bautista, football. Apela, football. Tapia, football. For jersey number 25. Substitution. Time out, Barangay Tumalog. Time remaining, 1 minute, 40 seconds. Official score, 7. Back to the ball game. Tumalog basketball. Out of bounds. Same ball. Rosario, 2 points. Out of bounds. 20 seconds. Rosario, 2 points. 15 seconds. 10 seconds. 5 seconds. Basket foul ng jersey number 26, Avera, 2 points. It's the end of the third quarter. Chairman of this tournament. Foul on jersey number 25. Third personal foul on jersey number 25, Castro. Violation foul, number 5. Bautista, 2 points. Out of bounds, 9 seconds to shoot. There's a whistle. Foul on jersey number 14. Out of bounds. 10 seconds to shoot. Gonzaga, 2 points. Foul on jersey number 14. First personal foul on jersey number 14. Second first. 10 seconds to shoot. Time out, Barangay Camalen. Okay. Bautista, 2 points. Seropica, 2 points. Basket count. Count.